Muoz-doic jangx mienh maanc tien hnamv, jamv-douz nquenc mbaeqv maaih hnamv diuc tin zaangc biux bun yiem diuc gong nzueic, maaih hnamv yiem diuc wuonh huaax gorqv fingx mienh zoqc ziangh yiem nyuoz deix dauh. Yiem ziex hnyangx daaux nzuonx naaiv, nquenc jamv-douz daaih mbaeqv funx dingc wuonh huaax linh geux youc nziaauc, naaiv mbaeqv yietc hungx mingh liouh mbaeqv faanx hnyangx youc nziaauc, douc tim maaih nyuonh siou, douc gongv zoux wuonv bun mienh maanc. Weic hnangv naaic jamv-douz nquenc haih maaih hnamv diuc bungx hungx liouh mbaeqv bienv gorqv diuc gong zoux wuonh huaax benx gorqv nyungc huox youc nziaauc. Da'nyeic dauh taux ih zanc jamv-douz nquenc haih maaih bauv geux 75 luonh mienh kaeqv youc nziaauc taux. Naaiv mbaeqv yie yiem diuc nquenc heiv mingh butv zunx mienh maanc jamv-douz nquenc hlo nyei diuc jaauv fanh liemh hnyangx tun henv. Yiem hitv hoc bouh hlang jienv ziungc jaauv youc nziaauc hnyangx 2022, tamh norm dorngx deic leiz mbuic dongh geux jienv diuc sic dauh wuonh huaax ngaengc zuonx diuc mou hlo haah mbaeqv duqv doqc juqv mingh bieqc YouTube mienh kaeqv taux yiem nyuoz deic. Zipv dauh mingh bieqc geux yiem diuc gong mienh hnyong jeic mangc deic hlang yiem pienx deic Ma'ndongx yiem jamv-douz nquenc. Thì thật ra nửa tháng trước em leo Lão Thẩn thì em thấy đường đi rất là khó nhưng Daaih nzunc yie mbuo nyorng huaax jienh naaiv hnangv haaix, dongh mbaeqv gan yie diuc jaauv mingh naaiv mbaeqv yie dungx buatc gengh nzueic. Yietv mbaeqv i bung jauv hlen dongh maaih hnamv nyungc biangh nyiemz nzueic. Nyorng jeic yiem naaiv mbaeqv duqv mangc bieqc gorqv pienx deic zueic gengh haaix mbaeqv laangv yie hnamv daaih aengx fanh nqaang naaiv. Jomc mingh geux jienv yie diuc gong yiem hnoi mbuic wuonh huaax mingh geux jienv yie geux gorqv doqc juqv tamh diuc gong sic yiem nyuoz naaic mbaeqv mingh geux buonc dorng gorqv norm dorngx nziaauc hnangv mbaeqv zoi baau zoi gorn mborqv douz-lueiz haac mbaeqv dorh jienv yie diuc wuonh huaax yiem muoz-doic mienh maanc nyuoz nquenc. Yiem naaic mbaeqv gan yie diuc gong gauh hnoi gauh maaih duqv leiz mbuic mingh totv gan yie diuc gong hnangv mbaeqv mingh mangc mienh zoux beu yuoqc beu zong yuoqc zong gorn-zunh dorh nzuonx jienv geux gorqv diuc nquenc heiv yiem nyuoz hnoi mbuic. Diuc dengv jienv mingh bieqc yiem hnoi fuic mbaeqv yiem muonz njaaux liouh wuonh ngaeqv yiem 12 norm siex thị trấn yiem naaic mbaeqv zipv duqv gorqv diuc gong sic dauh dengh mingh totv mienh maanc nyei zorngc zuqv maaih hnamv biaa miuh. Geh henv gorqv diuc gong sic hlo ziangh hoc guiex jamv-douz nquenc mbaeqv haac dorh gorn yie geux gorqv norm đơn vị nyuoz hoc buic geux gorqv diuc gong sic wuonh huaax maaih miuh jomc geux jienv yie geux gorqv diuc gong sic dauh gorn-zunh wuonh huaax yiem nyuoz deic mienh maanc duqv dengh zuotv yiem bieqc thứ bảy muonz horngc duonh lorz zuqc yiem nyuoz gong fien jiem jai zorng maaih nziaaux. Naaiv mbaeqv njiec yie geux gorqv diuc gong sic dengh mingh totv diuc gong ngaeqv zuotc tamh diuc juangc jaauv dorh biangh miuh yiem nyuoz naaic mbaeqv iu mbuox duqv hnamv mienh kaeqv daaih taux mangc pienx deic geux yiem diuc wuonh huaax mienh maanc dongh hnangv mbaeqv yiem diuc zueic yiem jamv-douz mbaeqv fatv geux mienh kaeqv. Yiem gorqv diuc gong sic ga'nyiec wuonh huaax maaih sing yiem geux gorqv diuc wuonh huaax wuonh ngaeqv gorn-zunh yiem nyuoz naaic dongh duqv tanv taux buv zanc nquenc haaix koi mingh bieqc yie diuc gong njaaux laqc fanh dih mbaaih fiev taaix jomc mingh geux bun yiemc lunx mienh gorqv ndoqc wuonh ngaeqv liepc mingh faaux duqv yie geux gorqv diuc gong sic yiem nyuoz yiem nyieqc kuax geux gorqv pienx deic horqc dorngh. Naaiv mbaeqv yietc yiem geux gorqv diuc gong iu buv zanc duqv yie diuc wuonh huaax gorn-zunh wuonh ngaeqv koi guangv deix mienh maanc. Yiem teix ziangh hoc fatv juangc geux hnamv guanx ga'fei dongh hnangv mbaeqv duqv tanv taux dorh mingh bieqc geux gorqv diuc wuonh huaax wuonh ngaeqv fu-sux bun mienh kaeqv. Yiem geux yie diuc sic dauh wuonh huaax ngaeqv zuotc yiem jamv-douz nquenc koi yiem ziangh hoc guiex naaiv naaiv haih maaih duqv diuc gong gitv biouv douc mbuox duqv hnamv diuc sic dauh tui mienh maanc nyei hnyouv yiem naaic mbaeqv ei gan jienv liemh mienh kaeqv laqv. Để thu hút khách du lịch đến ăn ngủ nghỉ. Liouh iu mbuox duqv mienh kaeqv taux youh nziaauc geux yiem donx nyanc dorngx dingh njungx homestay yie mbuo naaiv dongh mbaeqv fu-sux longx bun mienh kaeqv. Jomc mingh geux mbaeqv yiem naaiv maaih duqv gorqv diuc nyanc yiem pienx deic fai baav hnangv. Ga'nyiec naaic yie mbuo aengx mbaeqv laengz gorqv jauv mienh kaeqv mingh youh nziaauc taux gorqv norm dorngx hnangv Gu Waai, Daax Suoh, Baengh Tatv, Hnaangx Ndeic Cou. Jangx nyei jauv nziaauc kaeqv mienh aengx yaac liouh ngaeqv zuotc mingh geux yiem diuc gong mbaeqv laqc fiev ndekv saamx fai homestay. Daaih yiem naaiv taux jomc hnyangx ga'nyiec geux gorqv diuc gong zipv gan yie diuc sic dauh ndaangc dorh gorn gan ngaeqv zuotc horngc duonh mingh bieqc yiem 12 hlaax daanv jamv-douz nquenc aengx doqc juqv mingh faaux yie diuc jauv geux zunv jienv leiz fuix nqouh dauh yiem naaic fanh hinc mingh bieqc geux gorqv diuc gorn-zunh baeqc miuh mienh yiem nyuoz jamv-douz deic. Huyện Trạm Tấu cũng tổ chức các cái hoạt động Janx Douz Guenx dengv jienv mingh bieqc yietc diuh siec dauh tổ chức gorngv diuh văn hóa nghệ thuật thể thao fingx mienh ndongc hnangv naaiv gorngv diuh leiz fuix zieqv mienh gaeqv yiem Janx Douz. Zungv mingh geux yiem maiv dengv henv bieqc diuh gong zunh cuotv gorngv diuh juangc jauv njoux nziaaux nyei nquenc, dengv henv bieqc bouh hlaang geux gorngv diuh gong fu-sux bun mienh gaeqv taux yiem mienh dingh nyanc hopv ndongc hnangv mbaeqv yie geux gorngv diuh gong sic văn hóa quần chúng, buv zanc duqv văn hóa jaax zinh yiem deix muoz-doic fingx mienh fanh hnyangx juangc jauv njoux nziaaux. Zangx yiem diuh gong sic dengv henv mingh bieqc yie gorngv diuh văn hóa yiem nyuoz deix gapv jienv bieqc siouv jienv fanh liepc duqv yiem jaax zinh văn hóa gorn zunh longx nzueic yiem Janx Douz. Naaiv mbaeqv yietc yiem gorngv diuh qiemx taux cui jienv bun mienh gaeqv taux gux Janx Douz Guenx Ka'lengc gorngv yiem nyuoz Yên Bái saengv juangc gorngv